Totál estudante husi Eskola Sekundária Nobel da Paz hamutuk 1413 partisipa iha ezame segundu períodu no ezame ne'e rasik fahe ba turnu tolu. Diretór Eskola Sekundáriu Nobel da Paz, Jeremias Pinto de Jesus, ba STL Kuarta ne'e iha nia knaar fatin dehan, ohin loron datoluk ona estudante sira partisipa iha ezame segundu períodu. 685. 685. Maka totál be SMA de'it, SMA de'it, agora 1403 pessoas. SMA de'it. SMA, mana. Agora, kona-ba totál báziku, 374 pessoas. Entretantu, Nuno Maia Nunes, hanesan estudante segundu anu dehan, ezame ne'e tama tuku 8 dadeer. Nune'e mós Leonita Maia, hanesan estudante primeiru anu dehan, bainhira atu hetan valór di'ak mak tenke estuda. Jacinta Siqueira, Madalena Horta, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.